الا في كارتون، واش سمعتها؟ قالوا لي الا في كارتون، في عزاز اه كاع وي دعوة تقلبت. بيان سور ايوا تقلبت، بيان سور تقلبت بيان سور. نو جا جا شاك جو سي اون فيت، كاع لي شونتور مي جو جو التم بقى تري بيان دوك. سور عزاز كاع كيما يقولك عزاز كاع دوك تولي سي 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 اون كابيتال لا كولتور. شو بيك ها وي اكزاكتومون اكزاكتومون بدات تحيا، بدات تحيا دوك الحالة. سي نورمال هما ما يحبوش هذا الشيء. اه نو باسكو لا جونيس كي تشوف كي تزهى تفرح، فهمت ما كاينش البكا، انت ما يبكيهم. باي اكزاكتومون انت هم بعد جيت هم بعد جيت تغنيهم ارواح لانديبوندونس، يقول لك لانديبوندونس لانديبوندونس دي قبل ما تزيد انت. ايوا جيتي توجور انديبوندون قبل ما نزيد، ولا شو انديبوندون؟ والله العظيم موا ايمون بري اون كونتر بيي باسكو بوركوا كون جيتي كون جيتي هنايا افون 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 ندخل البلاد افون ندخل البلاد خفت شويه منهم. انا عم بالي ايزيكزيست، انا عم بالي عندهم شويه شعبيه. كي لحقت الالجي وليت نخاف، قلت كاش يخدع يخدعني كاش واحد. وليت كي خرجت لا بروميير فوا بالكورا جيتو ايوا ناس قاع تجي لعندي ميرسي ميرسي بور تون ترافاي ميرسي بور سكو تافي بور نو، كان يغيظني الحال نقول لهم انتوما تاني هضروا شويه ما تخليونيش وحدي. مي والله ما والله ما تلاقيت حتى مع واحد من تاعهم، ما عندهمش، استعمروا الدنيا غير بلا تشات في لي ريزو سوسيو. يا ميراش لي تلقاهم تاعهم باش من تاعهم هادوك تاع تاع السكاره الشح، باسكو الدوله ما عطاتهمش كيوسك ولا ما خرج ما خرج اسمه باش يدي مالا بريش بارطمون ولا واش مالا سكاره في الدوله. نروح مع هادوك سي كوم تاع صاحب الفيس، كيما تاع صاحب الفيس اكزاكتومون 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 لا ميم بونسي. سي لا ميم سي لا ميم، يا با دو كونفيكس يا با دو كونفيكسيون يا با دو كونفيكسيون وي يا با دو كونفيكسيون. تهضر له يقول لك علاش جابوا لنا النخله في بلاد القبائل، علاش نحوا الزيتون، علاش داروا، علاش ما عندوش هكا تهضر. راك بالك راك بالك راك بالك سعرو ولا واش هاوي يا با دو كونفيكسيون. مي سيك لو بروبليم كي تقول لي هكاك تقول لي وي يا با دو كونفيكسيون دونك يسون با دون لي. مي سي لي لي لا اي لو بروبليم كون تو افير دي جون كي نون با دو كونفيكسيون اي كي سون انكونسيون. هذا هو هذا هو الكرون بروبليم. Une autre question, mon frère. Là, le projet, on va le mettre en ligne dans 3-4 jours. On peut dire 3-4 jours qu'on va le mettre en ligne. D'accord? On va le partager dans des pages des Algériens en général ou Arna. Le conseil taille. Oui. Le conseil taille qui te dit qu'on va le mettre en ligne 3-4 jours. Tu peux le mettre en 2 jours, en 3 jours, en 4 jours. Machine ta ou la wahad ou la wahad qui décide. J'allais dire la maturité du projet qu'il décide. Bien, bien sûr, bien sûr. Non, je te dis, est-ce que. باش كنقول علاش كنقول علاش قلت لك هكاك ما يروش ماشي فيزافي تصدف فيزافي كي تهضر هكاك الناس الناس بزاف كي تقول لهم هكاك الغالب عليهم كي تقول كاجو يسنا كاجو اه ما كان والو ما لا واش كاين اسكو فهمت شنو نقول لك. وي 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 نو باسكو باسكو جي دي نو باسكو الغالب باسكو الناس ما الغالب ما يعرفوش الامور هذوك كيفاش تتمشى. دونك يقول لك انا قاني كاجو وما كان والو ما خلاوش ولا واش دار. وي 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 faut pas donner de date jusqu'à la veille. Non, on te donne pas de date. Voilà, voilà. Jusqu'à la veille, ouais, ouais. C'est en préparation, mais c'est pour bientôt. Voilà, voilà. Bon, de toute façon, on est presque à la fin. On est à la fin du projet, tout est prêt. Alors, c'est pour ça que je me suis permis de dire dans 2-3 jours. Mais c'est vrai, tu as raison, c'est sage. On ne dit pas dans. Ouais, ouais. Exactement. Comme je disais à mes roches, on a technique peut-être même à la mission Mofik. Peut-être ils vont partager mon avis. Pour moi, le 4 il est à fait septembre parce que les gens du Caram, ils sont au congé, ils sont en vacances, ils sont en vacances. Oui, oui. Parce que ma prêche, le mois d'août. Quand ils font la rentrée, les gars ils sont en poste, ils gardent les drilles de blague, donc ils. Pour donner, ça veut dire. C'est bien réfléchi. Tout le monde de participer. C'est bien réfléchi, oui, exactement. Khalliouha à partir de bon, début septembre, n'est qu'on à l'aise. Voilà, exactement. Entre-temps, on contacte des gens qui vont participer pour cette pétition. Tous les Algériens, les pages algériennes importantes, ils vont participer pour les débats. Ils vont tous faire des débats sur cette pétition avant de la déposer. Une fois qu'elle est prête, on la dépose. On la dépose. J'ai un appel à l'on.
lancer, un appel à lancer, ok. Si tu me permets, bien sûr. Bien sûr, frère. Hadou Nes qui reçoivent des menaces, qui m'entaquent, qui me flinguent, qui me font un gaga. Je leur demande de déposer plainte. Non, c'est pour ça qu'on a préféré une plainte collective. Parce que, c'est une très bonne question. Un de rahm skini déposer plainte à fait France. Wallah, tu t'es 3 ans, 4 ans, mais j'ai au box. Mais quand il s'agit de d'une plainte collective avec une pétition, ça prend de l'ampleur. Et en plus, avec le soutien du pouvoir algérien, on est des citoyens algériens Non, menacés sur le sol français. L'Algérie doit intervenir. les autorités doivent intervenir, bien sûr. Mais ça, les autorités ne peuvent jamais intervenir, ils aiment de Nawalo. Oui, bien Ils sûr, mais. interviennent à ta place. Je crois que le canon a dit dire la plainte. Oui, dire la copie de la plainte, les autorités algériennes, il dit à le consul, il dit à l'ambassade dominicaine, la représentation algérienne, il dit à l'homme. Oui, tu m'as, non, tu m'as pas, je pense que tu m'as pas compris. Une fois qu'on a la pétition, un arroi. On dire la plainte, puis on fait, après, les autorités, ils vont faire appel aux artistes, aux citoyens, celui qui veut venir. D'accord. Mais la pétition reste, les noms, ils seront sécurisés, les noms des personnes, il n'y a personne qui les voit, sauf les autorités françaises et algériennes, c'est tout à fait normal. Ben, ce sont les victimes, on les voit pas. On voit pas leur nom dans la pétition, hein. Oh, c'est beaucoup mieux. C'est pour leur Non, sécurité. surtout, voilà, c'est beaucoup plus parce que les qui sont menacés à l'étranger, ils sont résidents à l'étranger. Et quand tu résides à l'étranger, c'est le droit du pays qui prévaut sur toi. Il y a qui ne fait que le droit du pays, mais j'ai le droit algérien. Mais oui, je sais très bien, oui, c'est sûr et certain. Mais non, les Donc parce que قال لي non علاش قلت لك هكا قال لي واحد قال لي بصح في الامباسات قالوا لي ما نديرو لك وي قلت ما قالكش ما عندك ما نديرو لك Ah سي oui. تي نو با ديبوزي قال لي ايفيكتيفمون جي با دي قلت هوزمون كيفاش تو ديبوز با بلان اون طونك ريزيدون فرونسي وانا ندخل فيه في لافير تاعك قال لي انا ديبوز بلان La diplomatie algérienne, il va intervenir au niveau de la diplomatie française. C'est mes citoyens Bien sûr. qui sont menacés sur le sol français. La France, il Bien doit sûr. prendre cette responsabilité. On vous a Bien sûr, dit, depuis heureusement. le 20e mai 2021, on vous a dit que ce mouvement est un mouvement terroriste. Vous avez rien fait. Maintenant, c'est les citoyens qui dénoncent les pratiques de ce mouvement. Voilà, tout simplement. Automatiquement, la France va bouger. Parce que si on laisse comme ça, chaque personne dépose sa plainte individuellement, ça marche jamais. Mais avec une pétition. Non seulement ça ne marchera jamais, mais tenez, si ça va continuer comme ça, je fais bien, je n'ai pas le cas. Il n'y aura pas de dépôt. Ah, attends, c'est. Oui, ça a coupé. Allô? Oui, Ah, je t'entends. non, ça n'a pas coupé. Non, ça, j'ai un coup de fil, j'ai rejeté. Un mec, hein, qui te marque que ça donne un coup de fil, j'ai rejeté. D'accord, et ben, très bien. Les gens, et maintenant, ils sont au courant. C'est le premier jour. Moi, de mon côté, je ferai mon possible pour contacter les pages, les gens vraiment importants qui peuvent intervenir dans des lives pour dénoncer ces pratiques malsaines. Contre les Algériens en général, il n'y a pas que des Kabyles, et ils insultent tout le monde, ils menacent tout le monde, voilà. Mais je sais une chose, parce que si on a pris cette initiative de porter plainte en France, parce que Dzaïr, alhamdoulilah, qadaw alayhom, ma cash, ma existé chez Dzaïr, voilà. Mais alors, on a fait France, t'as le réfugié politique, la moindre des choses, c'est de respecter le pays d'accueil. Le dossier va partir à l'OFPRA. Même ceux qui ont demandé le refuge politique, il y a leur nom, il y a leur prénom, ils auront rien du tout. Ils auront rien du tout. Tu auras la fiche S. Ils auront la fiche S. Non seulement ils n'ont rien du tout, ils n'auront rien du tout. Ils seront ils ont la fiche S. Parce qu'il fait que l'homme, les Wachamidiro, le machin, pour justifier le politique,
بور جوستيفي لازين يقول لك بوليتيك، ايوا اكزاكتومون، بور يقول جوستيفي لك لازين بوليتيك. يقول لك تضرب تضرب يقول لك تضرب وتجي تهرب لله، ايه فوالا اكزاكتومون. تضرب وتهرب تضرب وتهرب عندنا كونكو فيكتيم، نو سيك فهمتي شنو؟ البروبليم تضرب منا للبلاد، وتقول للناس مساك اللي راهم تو مي لا بريسيون اون جون كي سون لا با سورتي دون لا رو. روح انت مالا كيت لا فرنسا با فير سورتير لي جون سي تو كاباب. ايوا لا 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 قد ما يعيطوا يقول لك لازم نخرج، حتى واحد ما خرج لهم، حتى واحد ما يخرج لهم، او الدوز او تخيزون اللي حتى واحد ما خرج. واحد ما خرج راهم غير هنايا ينبحوا كي الكلاب حاشا الناس اللي راهم يشوفوا فينا. لا لا ماشي حاشا الناس، لا لا ما تقولش هكاك، ما تقولش هكاك تاني يا روحي، علاش؟ ما تقولش الكلاب لا لا حاشا الكلاب. الله حاشا الكلاب. نعم نعم حاشا الكلاب، لا لا ايوه الكلب يعس، الكلب يعس وفيدان، ما يخداش مولاه، ما يخداش بلاده، سيفري حاشا الكلاب، سيفري الكلب ما يخدعكش، هادو الكلاب خير ما منهم يخدعش. والله، غير الكلاب خير منهم. والله جولي تالي. قلت ايه لك نو، علاش الناس لازم اون دوا سيني ايه مون امي، حاشا الكلب. تو كي كوني ان تي بو لو دروا للبارح، احمد ارفريف، احمد ارهابي، شفت كاع واش داير، لا في دي الرافاج بهدل كاع لاكابيري، وقال لك عندي بنتي جوج ا باري، كنت تا بيان في دو مدير سا سا روتر دون الدوسيي، قال لك ديركم كاع الحبس، عم بالو راه في راه ما على باليش، راه في النيجير ولا في المالي ولا مي شي با، اي لا لا ان بي ديموكراتيك ان بي دو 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 ويا فريمون دو لا جوستيس كوم لا فرونس. بنت واش عندها؟ عندها زوج. نو نو اني ماجيسترا، اني ماجيسترا، قال لك بنتي لي جوج ا باري، سي با مال، ربي يعينها، ربي يزيد لها، مي اون فيرا، سي توا تو انسولت تو لو موند. شوف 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 الكلمة هذه بركة في الدروايا، فهمت هذاك الكلمة هذه تقدر تجيب فيها 50 حبس بيان سير، ديجا كلمة هذه كوم دي نو نو على بالك، ماشي سي با دي ميناس، نو سون دي ميناس، هذا شكون ابل في الدروا، الدروا في البينال، ترافيك دانفليونس، ترافيك دانفليونس اكزاكتومون، 5 سنين حتى ما ينحيهم لك. وي اكزاكتومون. Ou la personne, s'il existe vraiment, il est en place, et il aura des conséquences. Hein. Elle risque, elle risque beaucoup de choses. Ah oui, parce que c'est son père qui la dénonce comme ça. Non, non. Il peut effectuer un tatouage juste au parc zoologique. بلاك نون. ايه فوالا كيكون الليتيج بين الاحمر والعود هي اللي تفرقهم. ميرسي مون فرير، ميرسي بوكو. الور كي جبت لي كي اسمح لي كي جبت لي هذا حمد هذا الربر هذا ايه حمودي كواش يجيك واحد كلوشار اللي يطيح لي يماه ما طيح لها واش بخا واش بقى؟ يطيح لينا والله واش بقى؟ اكزاكت نو شنو تدير ثاني؟ باش قلت لك باش ما نخلطوش في الهضره، قلت لك لازم نسينيو هذه باسكو لو كان نقعدوا هكاك اما مور لي ميماس مور من المراس ان جور يورا ان ديراباج تي كومبري؟ وي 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 اكزاكت ان جور ان جور واحد فيهم يضرب واحد يضربه الى شيء يصرى له حاجه يران دي راباج. وي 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 موا بار اكزومبل موا با جو دير اون شوز وي باسكو جو دير اون شوز واش صار دوكا هذه سي تون اورغانيزاسيون سي دو بون دي تيز سي لا ديلينكونس لا ديلينكونس بوليتيك سي دو لا ديلينكونس اكزاكتومون تريك لي كانيوت او لي كانيوت هذوك سي دو راكيت اكزاكتومون فهمت اكزاكتومون Ça n'a rien,
سا ما ريان دو كوا، وزيد نقولها وزيد نقولها لك دوزيام فوا، هما يخمو دوكا يروحوا لكندا باسكو خلاص فرنسا مصوها كاع ما كاش دراهم، دوك حبوا يروحوا لكندا وين كاين قبائل عندهم تماك نوايا كاين يلقاو نوايا. نو هما باش يخدم باش راهم يخدموا تو درك راهم يخدموا مساكن بلي كلونديستان، يخدموا بلي كلونديستان يدير لهم لاتيستاسيون دو سيتوانتي باش يديبوزيو لور ستاتيو دو رفوجي بوليتيك، مي اي لور دوموند اون ايشانج دو فير دي لايف دو مناسي دانتيميدي لي جون باش يجيو الموفمون دراع دو فورس ياك لما كي اكزيست فوالا. Leur but, c'est quoi? C'est de d'intimider les gens. La preuve, si les gens aujourd'hui ne dénoncent pas, pourquoi? Parce qu'ils ont peur. Moi, plusieurs personnes à Darmaham, je leur dis, il vient dans mon live. Il me dit, Allah, il a dit, plusieurs personnes, je leur dis, qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu as le courage à dire? والله الناس دي فام دي زوم قلت لك انا ما نقدرهمش اي سي فري الوغ افيك سيت بيتيسيون على بالي سي تو الموند تو لي الجيريان كي فون لا سيني اذا لحقنا 3 4 مليون كروا موا مام مام شوف باش نعطيك لي واش راني نخمم انايا انا والله والله ما يهمني لي سينيها وشحال يسينيوها ان شاء الله نسينيوها بين زوج ليسونسيال Oui. J'ai fait mon devoir envers la Kabylie, envers mon pays, envers l'Algérie. Eh ben très bien, ça c'est une bonne chose. Mais on va mettre la pression sur les autorités, sur la justice française. Il va faire son travail. Ah oui. Je vais te dire une chose qui va. Non, non, je trouve que quelque chose qui va mettre la pression sur les autorités françaises, c'est pas le nombre de signataires. L'action qui va accompagner la signature, la pétition, elle dit. L'action, exactement. Le fait de mettre le l'important, c'est le cadre légal, le cadre juridique qui va accompagner l'action, elle dit. Exactement. Avec qui va mettre la pression. Et on connaît, je trouve qu'on connaît 3 millions. Ça a atteint le cadre légal, atteint le cadre juridique. On va dire où est-ce. D'accord. Alors qu'une personne peut signer, tel qu'il m'a dit, il y a n'importe quoi, il y a un gouvernement, il y a. لا تري بيان تري بيان تري بيان. ابا ميرسي مون فرير ميرسي بور تون انترفونسيون. الله يسلمك. دوما ان شاء الله دوما رونديفو دوما باسكو جي با مونتري لي فيديو ما يقولوش راهم يكذبوا هادو اي سون باسيفيك. غدوا نبين لكم كاع لي فيديو كالكوزون او موان 5 6 تشوفوا عندهم واحد قلت لكم قبيله عندهم واحد دار القران في لي تواليت عيب عليه. D'accord. Moi, j'ai chanté des chansons contre l'islam politique, mais j'ai pas osé de faire ce geste. Ce geste, c'est vraiment à chaque malabarish. Ah, mais on va dire exprès pour déclarer là, ben je n'ai pas dit au moment de ça, dans une confrontation, c'est exprès. C'est voulu, hein. C'est voulu, c'est voulu. C'est voulu. C'est pas une conviction. Parce que quand tu es convaincu du choses, tu le fais pas. Déjà, c'est un comportement sauvage. C'est un comportement sauvage, ouais. Galibi. Anna, donc, il y en a marre, il y en a marre, Anna. Ouais. Il y a un drame que moi je suis pas chrétien, ok? Ouais. Je suis pas chrétien. Au moins je suis pas chrétien. Au moins je suis pas dîn ta'am la walou. Parce que quand t'as tenu que t'es ta'am, jamais ne hâte pour l'ad ou la jamais normé. Ça fait. Comme il le respecte, elle ne hâte pour l'aql. Ah oui, respect. C'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Moi je l'ai pris même, dans un clip. Je l'ai regardé, je l'ai déposé avec respect. Après j'ai fait mon analyse. Mais pas au point de le déchirer, de le mettre dans les toilettes. Ils font tout pour provoquer les Algériens contre la Kabylie. Mais provoquer pour salir les Kabyles. Pour salir les Kabyles, oui, bien sûr, c'est leur but. Ouais. Pour salir les Kabyles, on va dire que les Kabyles n'ont jamais dit qu'ils sont des kuffars, ou des kuffars, ou des kuffars. Ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit مسك اللي ما يعرفش كي تهضر هكاك انا جو ريبون واش دخلك انا قبيلي واش نديرها معليش اسكو تي كومبري وي وي اكزاكتومون تهضر باسكو الاخرين زعما الاخرين اللي كي سون كونتر سا يوليو يسبوا في القبائل انا قبيلي شو اوبليجي دو نديفوند نقول لك ميم صاد جو نقول معليش نديرها تسالي هذا اش كي يشاش يشاش كونفرونتاسيون يشاش ام يحوسوا يبروفوكيو لاين في الجزائر اكزاكتو هادو فيتنا هذا فيروس هذا فيروس كوساني قلت لك لي سو كون بو ريكوبيري صغار شويه دو تروا لي زوتي فو لي زيكتيرميني لا حمل لا شبقه
انا قر انا نقول لك هذا فو لي زيكستيميني باسكو سي ان دونجي بور لا كابيلي. Aujourd'hui, j'ai oublié de te dire, aujourd'hui, Kain Wahed, quelqu'un que je connais très bien, il était à l'époque premier ministre du gouvernement provisoire anti-Kabyle, MAC, il est au Canada, professeur à l'université, l'Hassan Ziani. Aujourd'hui, il nous a fait une vidéo, mais le bled, il a changé d'avis, il a compris, il veut aider les jeunes. Mais les matéhouches, il faut que je sois premier ministre, il faut que je sois. Oui, c'est bien. بيان سيغ سي بيان حنا كيما هذا كيما هذا زياني هذا انا جامي شو ميم كان دوك عاود ميم كي نختلف معاه في الهضره جامي نقول اي حقا انت كنت في الماك نو انا نستعرف بواحد كونفينكي ولا لطريق اكزاكتومون سي سا صافيتير هذا عنده في الدماغ هذا عنده في الدماغ وطاحوا عليه وبداو يطيحوا عليه اليوم توت لا جورني غير عليه يهضروا باسكو خلاص سي اهلكهم كي دار لا فيديو مجرجرة خلاص اي ليزا فريمون اباتو سي بون ايز اون بري ان كو فاتال كوم جي في موا الى برسك سي لا ميم شوز اي با سي اون بون شوز سي اون بون شوز بيان سير ملي حكي طيحوا عليه طاحوا عليه طاحوا طاحوا على سعيد سعدي طاحوا على ايت احمد طاحوا على ايت منقلت طاحوا على الاخت معطوب الله يرحمه طاحوا كاع على الناس على الناس كاع كامل طاحوا كاع باسكو هادو كيما نقول لك هادو ما عندهم والو في دماغ هادو خالصين خالصين يديروا فتنه هذا ما كان خالصين يديروا فتنه باسكو الفتنة هادي على بالا على بالا شكون هو موراه هاوي هاوي بيان سور كيما راهم يطنهوا في لي جون هنايا دروك يريحوا 14 15 ساعه في اللايف انا ما نقدرش والله ما نقدر جي دي زارغيمون مي جو نو بو با اتر لا تو لي جور سي اون بينيسيون سي اون بينيسيون pour juste pour moi juste pour manger c'est grave c'est grave 14 heures Fidel Castro dar homat 14 heures dar homat OK mon ami ayant d'accord je te souhaite une excellente nuit demain 21h je refais la même chose inchallah je vais leur montrer les vidéos et n'tklou ala rbi fonce vive ليفنو شوف نشر شوف انا نقول لك حاجه الميساج اللي بيلونسي اوكي نشر توجور بري ان ساكريفي بور نوتر بيي اي با ميرسي برافو شوف نزيد نكمل ممكن نكونوا موتا كاين ممكن نكونوا تحت القبر اون ساكريفي بور نوتر بيي اكزاكتومون فهمت فوالا Eh ben, je te souhaite une excellente nuit. À demain, inshallah. Bye bye. Ciao, ciao. Inshallah. Mes chers frères et sœurs, waqila, c'est waqt bach nkhallikoum fi Facebook. Rendez-vous demain à la même heure pour continuer à parler de ça. On va essayer d'inviter encore des gens, le temps qu'on met la pétition en place. Et n'tkel alikoum, gaa les Algériens, n'tkel alikoum. On va faire un excellent travail pour notre honneur, notre pays, le respect des Moudjahidines, le respect de nos parents qui se font traiter du Harki, qu'on se fait traiter de Kadias, qu'on se fait traiter de DRS. Et si je suis DRS, je suis fier. Si je suis Kadias, je suis fier. Je peux composer même avec le diable, mais pas avec vous. Parce que vous êtes le déchet de la société algérienne.